E ia te au le ava tele e toe faatalofa atu ai lo tatou atunuu i lenei foi aso fou, i le amataga o lenei vaiaso i tala faaopoopo mai Samoa i nisi o mea o lo o tutupu ai. Ua faatulaga mai e le Malo i le aso 11 o le masina lenei o Ianuari, o le a avea o se aso talosaga ma anapogi e faatauaina ai vaega ua maea ona faatalanoaina e le Kapeneta. O manaoga tupito o ia talosaga e aofia i le faatagisia o le maua e Samoa o le filemu, o le agaga o le tutū faatasi, tapa le fesoasoani mai le Atua mo le faaleleia o le tulaga tau le soifua maloloina o le atunuu. Ia puipuia Samoa mai le aafiaga o fualaau faasaina, aemaise i tulaga tau i aoaoga. Pei ona silafia i le feiloaiga a le Afioga i le Palemia ma Taitai o Ekalesia Soofaatasi, ma tuuina atu ai le talosaga ia i latou, latou te faapolokalameina ma taitaia lea aso faapitoa. O le vaiaso lenei o Agaponi ma Talosaga, o se polokalame ua leva ona faataoto mai e Faigamalo ua tuanai, lea foi o lo o tauave lona taua e le Faigamalo o lo o tulai i le foe i le taimi lenei, ma o se aso e faatauaina ai pea le agaga o le tatala o galuega a le Malo ma le atunuu i amataga o tausaga taitasi, ae faapena foi ona talosia le puipuiga a le Atua i luga o le atunuu, ona o le vaitau lenei o afā, o timuga mamafa ma lologa e masani ona aafia ai le atunuu i tausaga ua tuanai. Ma e pei ona silafia, o le maea o le aso 11 lea o le a amata ai lea vaiaso taua i lona Aso Sa, ae toe foi uma atu le aufaigaluega a le Malo i o latou ofisa i le Aso Gafua e sosoo ai i le aso 12 o le masina lenei o Ianuari. O lea vaiaso faapitoa e amata mai le aso 11 ae faamaea i le aso 16. O lea ua taunuu mai i le atunuu isi afi eletise totogi e ese mai i le lima sa aumaia muamua mai Fiti, lea sa faaaluina ai le seleni e 1.1 miliona tālā. O afi eletise ia e ono ua taunuu mai, e fesoasoani atu ai le tulaga faaletonu o lo o i ai pea Samoa i le eletise, o le fai lava ma motusia, ese mai le tulaga o lo o tumau pea le lē atoatoa o le malosiaga o le eletise e momoli atu i maota ma laoa o lo o moomia, lea o lo o tele ina faaleagaina ai meatotino a aiga o pisinisi ma kamupani faapena foi le Malo. Ma ua faaalia manino e le Ofisa Sili o le Pulega o le Malosiaga Tau Eletise, o lo o i ai le faanaunautaiga e oo atu i le faaiuga o le tausaga lenei po o le amataga o le tausaga fou, ua tatau ona toe oo le atunuu i le 100% o le malosiaga ma tapenaga o le eletise. E tatau ona i ai Samoa ona o afi tuai o lo o i ai fiaga faapena foi tanuga manono, o nisi o afi ua faaleagaina, ma e tatau ona toe sui atoa i ni afi fou. O le mataupu le silasila agai nisi o ekalesia e faamaonia e le ogatasi ma talitonuga faakerisiano, o se mataupu o lo o ave i ai lana faataua e silasila totoa ai i le ono tafiesea ai o ia talitonuga, e le gata o se feteenaiga i tapuaiga, ae ono tulai mai ai ni feeseeseaiga i le lumanai. Na faailoa foi e le Taitai o le atunuu, o se mataupu foi e ao ona tapa ai finagalo o le atunuu, pe faaono teena ia tapuaiga, pe talia pea e Samoa. Ua maua i faamaumauga o fua o faaeleeleaga maua a le atunuu i le masina lea faatoa mavae atu o Tesema, na tuufaatasia i le ripoti o tau uma o fua o faaeleeleaga e aofia uma ai ma fualaau faisua ma fualaau taumafa mata, o koko ma isi mea uma o lo o faatauina i le tatou maketi i Fugalei, na tuufaatasia ai le tau e $151,000, ma ua faatulagaina ai le siitia atu lea i le 5% pe a faatusa atu i tupe na maua i le masina o Oketopa o le tausaga na tea nei lea na maualuga ai tupe maua. Pe a faatusa atu i le masina o Novema, lea sa pau maualalo ai le tulaga o fua o faaeleeleaga e momoli ane i le maketi, ua siitia maualuga ai la i le 56% seleni tuufaatasi o ia fua faaeleeleaga na maua mai i le masina o Tesema. I lea foi pepa o faamaumauga, o le masina o Novema, o le aofai o i latou na faatau atu o latou fua o faaeleeleaga i le maketi e 377, na maua ai le 10% ua faaitiitia mai ai le fuainumera lea mai ia i latou sa faatauina a latou fua o faaeleeleaga i le maketi i le masina o Oketopa. Ma o se tulaga o lo o mataituina ai pea le toatele o le aufaifaatoaga a le atunuu i nisi o masina ae faaitiitia le au galulue i nisi o masina o tausaga taitasi. O tala fou ia, faamanuia tele le Atua i fuafuaga o le a feagai ai ma si o tatou atunuu i lenei vaiaso fou ua tatou amatalia. Faasoifua ia.